Saludu a totus e beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi est sa de otu puntadas e chistionaus de fonètica sintàtica. Su sardu nosu ddu scrieus de una manera, cumenti apu giai nau, però dda pronuntziaus de un'atra manera. Immoi bieus is cunsonantis mudòngias, est a nai is cunsonantis chi mudant su sonu insoru de cumenti funt postas in sa fràsia. Custas cunsonantis funt sa C, sa F, sa P e sa T. Immoi bieus, parteus de sa primu, de sa C. Nosu scrieus cani, perou, e pronuntziaus puru cani, però chi deu pongu s'articulu su, deu no nau prus su cani, ma nau su cani. Custa C s'ammoddiat, mudat, bessit cumenti sa C de agu. Acetotu po coru. Deu scriu coru e pronuntziu puru coru, però chi a innoi nci poneus su, bessit su coru. Dd'intendeis? Est prus druci, est prus moddi. Su coru. Candu unu cumentzat a imparai su sardu narat su coru e po nosu sadrus si parit unu sonu stravanau, ca nosu ddu scieus giai ca sa C bessit prus druci, però su prus de is sadrus no ddu scit scriri, ca genti meda po nai scriri su coru, chi no bolit nai nudda. Immoi bieus ce e ci. Nosu scrieus cena, però chi aciungeus sa, bessit sa xena. Su sonu de sa scescia pigat. Custu est ca nosu teneus innoi una vocali. Sa vocali ammoddiat su sa cunsonanti mudòngia. Cinixu. Nosu ci poneus su, bieus una vocali. E sa C s'ammoddiat e bessit su cinixu, chi deu no depu scriri diaici, chi no bolit nai nudda. Deu depu sempri scriri cinixu, ca cussu est su fueddu. Chi sa C s'ammoddiat est sceti ca innoi teneus una vocali. Sa vocali ammoddiat sa cunsonanti mudòngia. Immoi bieus sa F. Farra. Però, chi pongu s'articulu, bessit sa farra. Sa vocali ammoddiat sa F chi mudat in una V, sa farra, deu no depu scriri sa farra, chi no bolit nai nudda, depit abarrai farra. Acetotu po sa T, deu scriu terra. Perou, candu pongu s'articulu, bessit sa terra, custa vocali ammoddiat sa T chi bessit cumenti una sa D de seda, sa terra, chi in Casteddu pronuntziant de una manera diferenti, nant sa rerra. Fati, difatis in Casteddu est famau su chi nosu naraus tzia tua bessit tzia rua. Duncas, eus biu chi no est sceti s'artìculu chi ammòddiat, est sa vocali. Dònnia borta chi agataus una vocali innoi innantis de una cunsonanti mudòngia, custa cunsonanti s'ammòddiat de cumenti eus nau. Po oi est totu, a si biri sa cida chi 'enit. Chi teneis dudas o preguntas a pitzu de letzionis chi seus fendi, fait a si scriri in su bivimentu chi agatais innoi asuta, sa domu editora Alfa Editrice, in sa pàgina Facebook e in su canali YouTube. A si biri cun saludi!